лела ду, а соца хьан ву а со ван? Эгал вати. Дукха вахалт, машца вахалт. Аш сах сан вохо, нарушать ма ду. Хьан ду нарушать? Ва кӀаьнк ма ца ден тхо верцани нарушать деш, фу дуц ава? Цу дахча еттара вон, ишт къас хьамаш. Азам тига яц кӀаьнк он къас хьам. Но маши Васька ма янди аз он. Тр, Васька, тр. Яр вати, мер акъантер цу дохки оза ког дам бахкаца. Бегж беж ва хьави? Я вац. КӀаьнк бакъул луз ва. Дел. Ай дяр Васька, но Васька. Дел ут. Мега дик кӀаьнк. Васька! Хьай дукха дагӀа, къинтӀера далахь дадайн. Дадайн хайна дац хьуна, хьан важа га и балхави. Тоди кӀаьнк. Да вон и со. Адон, Васька, адон. Давай.